Y esaki ta Summer Cash Splash y nos tin Lizzy awe mainta. Bon dia, Lizzy. Good morning. Bon Bon ta dia cu y bo? welcome. Danki, danki. How's the influx team doing? Super, super. Y awor aki na hopi mas miho di tin bo cerca nos tambe awe mainta. Conta nos con ta bayendo cu e tremendo campaign aki. George, super, super bon. Uh, mane m'a bisa mi ta pay boso un visit half of the campaign. Yes. So, awe nos a saca nos di djesun ganador. So, guys, nine more to go. Tremendo. So, uh, super happy. Nos ta hayando hopi, hopi, hopi pregunta, hopi reaccion. Uh, hopi hendenan surprised ora cu mi yama nan, bisa nan, hey, bo a caba di gana mil florin. Nan Sí, ta kere cu esey, un prank. esey mi ta kier mane puntra bo, no? Like, con, Aha. con e reaccion di hendenan ta over ora cu nan haya yamada? Bo sa, despues cu nan caba di grita, cu mi ta mane, ah! Nan ta, nan ta puntra, pero esaki ta berdad? Is this legit? Di berdad mi a caba di gana mil florin? Um, out of doing nothing, mi ta bisa nan si, abo ta ganador number X of the day. Anto di biaha mi ta drenta den comunicacion cu nan via WhatsApp, um, pa nan ripara cu si mi ta di Digicel, si e yamada aki ta di berdad y si bo ta un lucky winner of the day. Oh wow, anto Nice. mi ta sigur cu mane hendenan lo puntra mane ok boso por tin mane un manera cu boso ta djis kisa e number mane ok no mi kier e persona aki gana pasobra mi ke mende nos tin un colega kinan cu a gana mil florin. Bo sa, Indra a bisa mi ta hopi dificil pa surprise e winner di awe. Dus ora cu mi, ami ta haya lista on a daily basis, e ta gewoon un lista di dies number y mi ta bay e prome, e di dos, e di tres. Si bo no contesta bo telefon, si e telefon ta paga, obviamente mi ta go to the next number. Anto number tres riba mi lista awe tabata, well ya boso sa, meneer Alexander. Mister Ponson. Asina Yes. mes. And it's only fair, bo number a sali, Claro. bo a contesta, so you're the lucky winner. Anto e ta e di tres ku bo sa yama awe, no? Sí. Dus no e promé, no e di dos, e di tres. E di Dus, tres, imagina bo. Uy, ke Ta p'e mes e suerte. tabata ta awe. Legit, p'e mes p'e treat nos. Yes. No, tremendo. Anto, um, konta nos uh, un tiki mas tambe, like, how's it going? Mane, kiko bo tin, mane, lined up pa e, e resto di e dianan eigenlijk? Sí, no, awe m'a bisa half campaign, mi ta bishita tur mi paid partnersnan, obviously, eh, en Cool FM en Flux ta number one. Y souiso manera mi a bisa e reaccion cu nos ta hayando ta super super bon. E ta very easy, top up, cumpra bo data, switch y postpaid ta ta participa automaticamente. Y wel abo por ta e siguiente ganador. Dus nos tin nuebe lugar mas pa bay, nine more days to go, 9000 florin mas pa parti. Dus mi ta highly encourage. Si mi yama contesta. No paga bo telefon pasobra mi a haya yamada cu nan ta kere cu mi ta bay corta nan telefon. Oh gosh! Cera telefon den mi horea dus mi ta yama un biaha mas dus you know I really try pero si mi drenta den comunicacion cu bo via telefon y nos have a conversation you are automaticamente ganador di dia. Anto nos tambe por gana eigenlijk Sí, mi ainda. ke men Claro, nos tin of living proof, course. nos tin living proof di Oei! Yes. Alexander cu a gana. Dus si bo number ta riba mi lista y bo contesta y bo papia cu mi, you're a winner. Tremendo. Tremendo. Ey, mi ta kere nos tin cu bo sa haci algo mane, mi sa, dal un ritual, dance in the rain of Mi sa, algo mi ta bay papia pa cu nos Lexi cu gana. la haci cu Mi sa. Yes, You anto know? e funny ta na comienzo di e campaña ora cu mi a cuminsa tour na Cool FM, e ta bisa, Mari mi gana. Dje sa cu mi gana ki mi lo haci. So, Awel, bo a mester say, Mari mi gana. Mari mi gana. Claro. No, pero Lizzy, amazing. Sigur cu si por mira hopi reaccion di um, e, e hendenan um, cu tin interes pa cu esaki tambe. Y mas cu claro, tur e winnersnan tremendo. Kiko ta the funniest uh, reaction te cu awo cu bo a haya? Sa, I had so many different reactions. Un ka highlight bo? Un, mi ta kere un ka highlight mi tawata ta Carlos di ayera cu a bisa mi no ta bay traha mas. Bisando trabou mi no ta bay yega trabou awe. Anto el a subi su auto anto el a bay super happy cu su mil florin. Mi ta kere esey ta definitely un funny highlight. Pero mi prome ganador tambe John un un studiante di diesocho aña. Ay Cu e mil leuk. florin a cay super bon pa e por caba di paga su scol. Mi tin Paula cu ta ocho luna na estado cu ta ready to welcome a new blessing. Mi florin a kai super bon. Asina mi tin diferente hende ku ta bisa mi esaki ta un super bon dia. Nice. Sa e siguiente kampaña nos tin ku yam'é Un super super bon bon dia. Yes! Esey Bo a haya, bo a hayele. Bo a We caba di love hayele. No, pero Leslie, sigur cu si. Danki pa acompaña nos tambe awe mainta un rato. Y di nos banda, nos kier sigui desea bo hopi exito pa locual cu ta e campaign aki. Nuebe dia mas, nuebe ganador mas pa locual cu ta e 1000 florin di Summer Cash Splash. Asina mes. Super facil mes, Tessely. Con nos por gana esaki? Wel, bo ta top up cu cinco florin of mas. Tambe bo por cumpra bo un data plan di tres dia of mas. Y si bo no ta cliente di Digicel ainda, switch awe mes pa Digicel dor di cumpra un sim of eSIM nobo tambe y asina bo ta haña un chance. Y claro, Digicel no ta lubida di su clientenan fiel cu nan tin caba pasobra nan ta participa automaticamente den e campaña aki di Summer Cash Splash. Tremendo! Tongue twister! No, Leslie, sigur cu si. Mi ker laga e microfoon habri pa bo cu bo por duna un palabra di pabien y un mensahe pa tur nos radioyentenan. No, sigur. Mi ta kere e prome danki ta bai na boso. Boso ta in Flux ta from day zero cu nos. So, super danki pa boso energia tur dia cu boso oyentenan cu ta cu ta tune in na boso. Di dos mi ker a bisa danki na nos consumersnan, nos clientenan. Nos new clientsnan cu ta bezig ta cumprando sim, drentando campaña, joining the Digicel family. Di tres mi kier a bisa sowieso pabien na e ganador di awe y na tur e ganadornan cu ta asina asina leuk pa pa scucha, pa pa welcome nan. Y mi kier a encourage henter comunidad di Aruba, manera mi a bisa nuebe dia mas pa bay, so top up, buy your Contesta e data. telefon. Asina mes. Contesta e telefon. The weekend mi mester a yama cinco seis diferente number cu no a contesta, so Bo ta perde bo chance si bo no contesta, for sure. Wow. Yeah, so Wow. danki, thank you, thank you. Seguro cu si, Leslie. Hopi, hopi danki. Y nos ta sigui tende di otro durante e campaign aki pa wak ken mas ta e ganadornan pa locual cu ta e Summer Cash Splash tambe. For sure. Thank you guys. Bo ke gana premio cash ku Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Tur dia gana mil florin ku Digicel data sin fin. Kumpra bo semanto aktiva, kliente fiel nos ta valora. Prepago, postpago.